Den winter bhile gur sí agus on ferseach níos agus cá agus heise dí sé you know where Jesus living, dúirt siad. He's up there with Mary and Joseph. Sin an mhair is maiid mar hín fear an nírósa cadíon tegann scéalach. Buon éh agus chuidir an fear leis bhhadas mana se leis sin bhí sé tá. Bíad Mary and Joseph nó Máir agus Joe mo hanmhaintir. Bhí Jesus nó Jesus Maria alíontóir Spáineach ina chunaí lena daobh. Ní ra mise ach am gasúr nó chur meánar. Cailua in éan na nachtáidí nuair a bhí 63 bliana le cosisian leichéad agus mise 9 Cé gur meán mhór leis agus antócí lena chadaibre ba bheith ólas na ríide bhí améir. Carvasa, céad a thugéir gur faoi a gasearige agus dálan na bhunú ar a gúlráid a ganta tuiche mar a seo. Spreag sé áú a gúsaí alína san níorthar agus áthú a síla phobal a thug óstachas chó. Is é an spéis seo na híal, iirecht ní smú áil sa mach fin bhar, a spreag an sconán seo.